Umongameli Cyril Ramaphosa utyelele indawo ekwakhiwa kuyo ibhlorho iMsikaba eLusikisiki eMpuma Koloni. Le bhlorho yenye yeebhlorho ezimbini zephulo lokudibanis'uhola wendlela N2 kunxweme oludibanisa iPort Edward KwaZulu Natal neMonti eMpuma Koloni. Ulwakhiwo lwale bhlorho luxabisa imali engange 1.65 billion rand kwaye iza kuba kwindawo yesibini ukuba nkulu kumazantsi Afrika ngelixa ibhlorho imthentu emthathe inxalenye yeliphulo iza kuba yeyona bhlorho iphakamileyo kumazantsi Afrika. Here at iMsikaba is one of two major projects that we have embarked upon. These two major bridges, the construction of this, yes, will be completed not today, not tomorrow. It will take some time, but in the end, we will have constructed mega bridges, truly outstanding ones. Earlier today, as we flew over Mtento Bridge, over 64 kilometers away, I saw for myself the potential that these two bridges are going to bring to this area. Now, once this Mtento Bridge is completed on its own, it is going to be the highest bridge on the African continent and one of the longest bridges of its kind in the world.